Selamat pagi. Dipastikan untuk di bawah pohon bambu ini banyak terdapat dimakan burung, gripis-gripis, isinya nggak ada. Bapak, kita dekatkan, kita kondisi mendekat, yaitu karena posisinya yang terlalu banyak air sehingga rimbun naik turun nampak gripis, yaitu serangan burung, dan hawar daun di atasnya penyinarannya yang kurang maksimal. Kurang lebih gitu guys. Terima kasih.